10. Dua na board levu dau tu, donu sara tu ga e delana. Jisu na iwali ni leqa kece. Ia na itukutuku ena mataka nikua, Jisu o koya dau solia na vakataki. Jesus the giver of rest. Dola na tou masu. Turaga, keitou vakarorogo veitalanoa na nomuni vosa, sureti kemuni. Kalou levu na Yalo Tabu, ni kakua ni biuti keitou ena mataka nikua, kemuni na qasenivuli levu, na nomuni vosa na ka vakatabui na neimami Turaga. Kerea mo ni tuberi keimami vei Jisu ena mataka nikua, na vuku i Jisu na neimami isoro ka iVakabula. Emeni. Jisu o koya na dau ni vakacegu. Se o koya sara mada ga na vakacegu. Se na dau ni veivakacegui. Dua ga drema o se na nona vakanananu na vuku ni lesoni ena mataka nikua. Ulutaga kei na kena wiligusu. Koto na Iperiu na wase 4 tikina e 9. Vinaka liuliu ni vuli na mataka vinaka nikua. Da raica na noda ulutaga, ko Jisu e solia na vakacegu. Ko Jisu e solia na vakacegu. Vinaka. Ni da raica yani na noda wiligusu ena Iperiu wase 4 tikina e 9. O koya oqo sa vo tiko e dua na ivakavakacegu me nodra na tamata ni Kalou. E vica, e dua na ka e tukuna vei au se e rawa ni da taura mai, ni da wilika na lesoni, na noda wiligusu. O koya oqo sa vo tiko e dua na ivakavakacegu. Via dusia oya ni vo tale tiko e dua na ivakavakacegu. Ni vo tale tiko e dua na vanua me da lako yani kina, me da lai sotava e dua tale na vakavakacegu. Da raica na, da raica na mataka vinaka nikua ni ko Jisu duadua ga na noda ivakavakacegu. Vakacegu ni bula oqo, ka vakatalega kina na bula se bera mai. O koya oya eda nuitaka tiko ena ilakolako saka oqo, na vakavakacegu me na solia o koya ena bula se bera mai. Au taura mada ga i kea na mataka nikua. Vinaka. Vinaka. Dua tale ga drema o se na vakanananu ena vuku ni nodatou lesoni na mataka nikua. Jisu e solia na vakacegu. Na vosa oqo na vakacegu, veisoti na vanua rawa ni tou raica kina ena iVolatabu. Veisoti na vanua, so na vanua dou nanuma ni laurai kina na itukutuku oqo. Vakacegu. Na vakacegu e solia o lomalagi sega ni tautauvata na kena solia o vuravura. Vinaka. Vakacegu ni solia o lomalagi e sega ni solia rawa o vuravura. E sega ni rawa ni vakatauvatana rawa kei na veika vakavuravura. Se vaka. Wase 4 tikina e 9. There remains then, NIV wilika tiko. There remains then a Sabbath rest for the people of God. Kena ivakadewa vakaitaukei, wilika tiko vei kedatou na ita. O koya oqo sa vo tiko e dua na ivakavakacegu me nodra na tamata ni Kalou. Ena tikina e 8 keitou vaqo, io, kevaka sa solia vei ira na vakavakacegu ko Josua, ena sega ni vosataka tale ko koya e dua tani na siga. Tikina e 10, ia ko koya sa curu ki na nona ivakavakacegu, sa vakacegu mai na nona cakacaka, me vaka sa vakacegu na Kalou mai na nona. Emeni. Ka tukuni itukutuku na mataka nikua. Karua? Ni gadreva mo wasea e dua na itukutuku. Donu, karua. Na vuli. Io, tikina e 8. Io, kevaka sa solia vei ira na ivakavakacegu ko Josua, ena sega ni vosataka tale ko koya e dua tani na siga. Alright. Bale. Amen. Na vakacegu, e? E tiko o koya solia, o koya vaka tiko e dua na ka ni loloma, e tiko tale ga na kena siga, e? E soli vei cei, e? Ka tu vaka na, vaka tiko ni tukutuku e tiko qo ena noda, ena itukutuku da vuli, tou raica tiko ena macawa, e? Vakatekivu na wase 15, tikina e 13 ki na 21. Tou raica mada na tikina. Kau raici mataqali Save ni sema tiko mai na mataka nikua. Mata, ni yadra vinaka. Mata. Ni yadra vinaka, ni yadra vinaka, yadra vinaka. Isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu nomuni sema mai ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vakatekivu 15. Vakatekivu 15, 13 ki na 21. Me wili yani. Kerekere. Ia. Tikina 13. A sa kaya ko koya vei Eparama, mo kila vakaidina ni na tiko vulagi na nomu kawa ena vanua sega ni nodra, ka ra na vakabobulataki ira, ia ena vakararawataki ira ka 400 na yabaki. 34, ai, 14, ia na matanitu tale ga era na qarava kau na lewa, sa oti era na qai lako tani mai, ka na levu na nodra iyau. 15, ia ko iko, ko na lako ena vakacegu vei ira na tamamu, ko na buluti ni ko sa qase sara mai. 16, ia ena Kenani, ia ena kena ni tabatamata era na lewa tale ga mai ki ke, ni na sega ni sinai edaidai na nodra ivalavala ca na luve i Amoni. 17, ia ni sa dromu na matanisiga ena butobuto, a sa butobuto, raica sa dua na miqa sa kubou tu, ka dua na cina sa caudre tiko, sa lako ena maliwa ni tiki ni manumanu koya. 18, ena siga koya sa ia na veiyalayalati vei Eparama ko Jiova, a sa kaya, au sa solia na vanua oqo vei ira na nomu kawa mai na uciwai mai Ijipita, ka yacova na uciwai levu, uciwai ko Uferetisi. 19, ia ko ira na Kenani, na Kenaiti, kei na Kenisaiti, kei na Katimonaiti, kei na 20, kei na Itaiti, kei na Perisaiti, kei na luve i Rafei, kei 21, kei na Amoraiti, kei na kai Kenani, kei na Kekesaiti, kei Jebusite. Na vuli Trinita. A cava na itukutuku tou raica rawa eke ena mataka? Na kena yalataki tiko na kawa i Eparama. Na kena tukuni tale tu ga vei ira ni ra na tiko vakabubula ena vanua o Ijipita, na levu ni gauna era na tiko mai kina. Sa na qai oti oya, sa na qai veisereki mai na nodra bula. Sa na qai sereki ira mai na Kalou levu oqo, ka me na kauti ira mai ena dua na vanua ni vakacegu. Totoka na vakanananu qo, e? Da raica i kena karua. Io, mai karua. Ia, da raica tiko qori dua na yalayala, e, vaka e veivakarautaki tiko na Kalou ki na dua tale na vanua. Vaka e yalataka tiko vei ira na vakacegu na Kalou, vei ira na nona tamata, era na kawa i Eparama, e. Vaka e yalataki tiko vei ira na vakacegu. Toka. E? Ena itukutuku qo, se bera sara ni se mai basika e dua na kawa nei Eparama. E? Ena wase 12 wale ga, a se qai kacivi kina o Eparama. E? Ena wase 12. E? Ena wase 13, na nodrau lakolako mai o Eparama vata kei Loti. E? Nona mai toka vulagi, bera oya, nona mai toka vulagi o Eparama mai Ijipita. Wase 14, na ivalu a vakayacori, nona yaco me mai vueti tale o Loti, nodrau a veitawasei kina kei Eparama. Na wase 15, sa mai yaco kina na veiyalayalati. Rau mai veiyalayalati kina na Kalou vata kei Eparama. E? Mai yalayala kina na Kalou oqo vei Eparama. Ena tikina e 1, ena wase 15, sa oti na ka oqori, sa vosa vei Eparama ko Jiova ena raivotu ka kaya, mo kakua ni cava? Rere. Mo kakua ni rere, Eparama, ko i au na nomu isasabai, ia na kemu isau ena ka levu sara. E, tou vidavida mada vei na tukutuku tu qo ena wase 15, e? Ni qai dola ga na wase 15, tou mai raica tiko na itukutuku qo. Sa laurai kina e dua na itukutuku bibi vei Eparama me kakua ni cava? Rere. Me kakua ni rere. E? Kakua ni rere. Bera sara o Mosese. E? Ena tikina e 16, tukuni vaqo ena ikava ni tabatamata. E? Ena balavu ni gauna ni tiko mai Ijipita, sa soli tale ga qo na kena itukutuku. Ena 400 na yabaki. Na ka ena yaco mai Ijipita. E? Nodra na bobula. Sa tukuni tale ga ena itukutuku. E? Bera sara ni basika o Aisake. Bera sara ni basika o Isimeli. Ena itukutuku, e? Sa vakaraitaki rawa e dua na parofisai qo. E dua na parofisai. E? Dua na parofisai. Ka tukuni itukutuku qo, ena 400 na yabaki. E? E vica na yabaki nodra tiko na Isireli mai Ijipita? Vica na yabaki? 430. 430. E? E? Tikina 14, e? Ka tukuna tikina 14. Ia na matanitu tale ga era na qarava kau na lewa, sa oti era na qai lako tani mai, ka na levu na nodra iyau. O nodra ilakolako na Isireli, e? E dua sara na vu ni nona sa rarawataki ira na o Fero mai Ijipita, baleta o ira qo sa tubu vei ira levulevu. Sa levu tale ga na ka era taukena, sa leqataka o koya na yaco na gauna era na cava. O ira qo era mai veiliutaki, o ira. Ka vica ni tabatamata? Ka va. E? Okei. Eparama. E? Aisake. Jekope. E? O ratou na luve i Jekope. Rau sa basika toka i ke o Manasa vata kei Ifereimi, o rau na luve i Josefa. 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 Ka va ni tabatamata. O Josefa mate ga mai vei? Ijipita. Ijipita. E? Bale, Aisake. Jekope. Jekope. Josefa. Josefa. Manasa vata kei Ifereimi. E? Manasa. Ka va ni tabatamata. Ka qai lako cake na ilakolako. E? Kevaka sa mate o Josefa mai Ijipita, sa qai kau cake ga qo na kena sui. E? Kena ibalebale, na ilakolako qo ratou sa lako tu ga kina o ratou na makubui. O ratou na makubui Jekope. E. Na via talanoataka tiko na itukutuku qo ni na ilakolako qo, na ilakolako ni bobula. O 20 na tomini. Na ilakolako sa tukuni rau i ke me vakarautaki koya rau na Eparama ni na yaco na gauna era na mai bobula na kawatamata qo. Na bobula e dua na ivakarau ni bula e sega ni da lewai keda se vakacava. Dua na ka e kauta tani vei keda na noda galala, e? Dina. Cava sa qai yaco? Sa kau tani na noda galala, o keda sa na cava? Noda cakacaka na vakarorogo. Sa da vakarorogo wavoki. E? E? Ia au marautaka na itukutuku ni parofisai qo. E? E sega ni na tau tu ga na uca. Era na sega ni na bobula tu ga. E vagauna wale ga na veika e sotavi ira na Isireli. Baleta na Kalou da qarava tiko e Kalou ni gauna, se vakacava? Emeni. Ka sega ni na, e sega ni na vakacegu tiko mai, ni rai tiko mai. Qai yaco tiko na veivakatotogani vei ira na noda. Vei kedatou ena mataka nikua, se vakacava? Emeni. Na Kalou eda qarava tiko. E? Tou masulaki ira tiko mai Toga. Noda vakabauta kece na loloma ni Kalou ena sega ni na loaloa tu ga vaqo na vanua o Toga. E tiko na nona veivakarautaki na Kalou, e kila duadua ga. E dua tale na gauna oqo. E nanoa, ni na fi, e vei kemudou ni toka, na nanoa, mata ni wasea tiko na vei, dua na itukutuku lailai vua dewataka tu Suvu, veivakananumi wale tu ga. Ka sa tiko vata na ituvatuva mai Suvu, e? Na vu ni veivuke mai Toga. Na fi sa yaco yani vei kemuni na itukutuku, e? Io, o keitou beka Tailevu se bera tiko, rogoci iratou e Tebara na bisikete. Io. Siga levu nona. A taqi rau qu talevoni. A qiri mo ni tu lili tu cakacaka. A vakaraitaka tiko mo koya ni na veitalanoa sa vakaicuru. Dua na ka na vakavinavinakataka tiko na Kalou, e? Na nona veisotavi. Amen. Tou se qai masulaka tiko ga na noa. Raica na ituvatuva e muria mai. E cici takosova mai na noda vakasama. Amen. Vakavinavinakataka tiko kina na Kalou. Ia o koya e vaka tiko qo, e? E dua na gauna, gauna tale ga qo, via vakavulica kina na Kalou vei keda na yalo ni dau veinanumi, na noda soli ka. Sega wale ga vei keda e Viti, sega wale ga vei keda lewe ni lotu. E? Ena Pasifika taucoko, se vakacava? Amen. Ena Pasifika taucoko. Au raica tiko na itukutuku ena mataka nikua. E? Sa tukuna oqo vei Eparama, ni o ira oqo era na sega ni na bobula tu ga, era na kau ki na dua na vanua e soli vei ira. Era na lesu tale ga ki na vanua e soli taumada ga oqo vei Eparama. Amen. E? Na nodra ivakavakacegu. Nodra ivakavakacegu. Mai na tikina e 7. E? Keitou vaqo, a sa kaya vua. Kena ibalebale karua, e sega ni soli wale tu ga vavereverea me sega tu na inaki ni kena soli na vanua ya, e. E soli tu me dua tu na kena inaki. E koto kina na inaki ni Kalou ena vukudra. Emeni. E sega ni soli tu vavereverea, e, me tukuna tu ga vavereverea e dua na vosa ni veiyalayalati se dua na parofisai, sega. E koto na kena inaki ena vukudra na kawa nei Eparama. Naka. E karua, vakasama totoka ni vakaraitaka mai, e? E kauti keda tu vua na vanua eda sa tu kina qo keda. E? Emeni, emeni. Keda e dua na ilakolako. E? We are a movement. E? Koya na nona lotu na Kalou. We are not only a church. We are a movement. E? Movement. Eda talai meda lako. Eda muria sara tu ga na model ga qo. Eda sega ni tamata tiko vakadua. Okay, ni o, e? E kau, o keda eda lako tiko ena dua na vanua e sega ni noda. Me vaka ga na nona kacivi o Eparama me lako tiko e dua na ilakolako ki na dua na vanua e sega ni nona. Emeni. E? Mata na. Mata, mata. Karua. Io, mai karua. Io. Koya na ka o ni vakaraitaka tiko na matai sara ga, o ni vakaraitaka tiko ni wilika na matai sara ga ni tikina koya na idola ni wase ni vola qori. Io. Kakua ni rere. Kakua ni rere. E au dua na ka noqu vakasamataka tiko na cava e qai rere kina o Eparama na gauna sa yaco kina na lauqa. Qai dro sobu i Ijipita. Sa yalataka tiko vua na Kalou, raica, kua ni rerevaka e dua na ka. Au na tiko vata kei iko. Au vakasamataki au tiko, sa dau lekaleka tiko na noqu rai ena levu na gauna. Me vaka na ka e tukuni tiko. E, kakua ni rere. Au na tiko vata kei iko, au na nomu isasabai, au na maroroi iko. Au qai vakasamataka tiko, au sega niu lade tani mai na nodatou lesoni, au vakasamataka tiko na cava mada e vakatokai kina me tamani vakabauta o Eparama ni dro, ni lai lasu. Au, niu lesu tale mai vei kedatou i loma qo, e a na yalayala ni Kalou, au kaya kina mai liu, e koto na inaki ni kena soli na vanua qori. E sega ni soli sara tu ga vavereverea. E, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, ra. Mata. Mata. Tale na vakasama, vosa tiko duru lotu mai. Tamai Pere. Na nona saga me vakadeitaki Eparama tiko na Kalou. Me kua ni rere, me dei tiko na yalona. Me tou vakasamataka tiko ni Eparama sa biuta mai na nona vanua. Sega wale ga ni vou vei koya na vanua tu kina oqo, e sega ni dua e kila eke o koya. Sega ni kila o koya na vanua e lako tiko kina, sega ni kila o koya na vanua e sa tu kina oqo. Ni Kalou e saga tu me vakadeitaki Eparama, don't worry. Kua ni rere. O yau na lako tiko vata kei iko na lakolako. Amen. Marautaka na vakasama o Sema, o tau na ni se bera oqo na nona veituberi tu mai oqo na Kalou me na qai veisereki mai vei ira na Isireli. Na gaunisala vata ga ya e veituberi mai kina o koya vei Eparama. E vakatikitikitaki koya mai vua na vanua e sa tiko kina. Me rau mai veikilai, me vakataucokotaki na nodrau veikilai, nodrau veiwekani. Vakarau ni bula vata sara ga ya, vakarau ni veimaliwai sara ga ya, e saga na Kalou me na vakayacora tale ga vei ira na Isireli. Me kauti ira tani mai na vanua ni veivakabobulataki kei na ka kece e rawa ni influence taka nodra bula. Me ra mai vakatikitikitaki, me ra qai mai raica se ra kunea e dua na, rawa ni kaya beka, e dua na ikanakana ni vakacegu e gadreva me solia tu vei ira na Kalou. Amen. Amen. Vinaka. Baleta qai raica ke. Okay. Ni dola mai ni tukutuku ya. Dua na ka qo na rere e kauta tani vei keda na vakacegu. Dina, dina. Ni sa tekivu rere ga na noda bula, sa rere ga na noda vakasama, e sega sara ni dua na vakacegu e kauta, sa tu vei keda. Ai sa tekivu sese sara ga na noda vakasama, e? Au vakasamataka e dua na ituvatuva e kacivi tiko mai kina oqo o Eparama, e? E dua na ka e rerevaka tiko o koya, o koya ni da tamata ga, the fear of the unknown, e? Io. Dina, dina sara ga. Noda rerevaka tiko, eda sega ni kila tu. Baleta o koya e tiko mai Uri. Sa matata tiko vua oqo na nona kawa, na nona ivotavota, oqo na veika sa matau tiko me raici tiko. Ia, meu lako ki na dua na ilakolako vou. Au vakasamataka tiko, e dua na ilako, veikacivi dina vakalialia caka vei koya na Kalou. Au na kauti iko ki dua na vanua au na vakatakila vei iko, e. Vakasamataka mada, au kaya, au kauta mai vakavoleka vei au na itukutuku qo, e. Karua. Karua. Kila na, e au e dua na ka e lako mai noqu vakasama na, sega, au vaka meu sa lade mada vakalailai liu sara, e? Io. Ni lai kaya tiko na parofita, ena sucu e dua na gone, Io. Na yacana o Imanueli. Na Kalou sa tiko vata kei keda. Niu semata tale, kaya tiko na nona vosa. E yawa na isulu o dara, e voleka na Kalou. Na gauna ni dredre, na gauna ni tatamosamosa, e dua ga na vanua dodonu meu rai kina. Na gauna ga e yaco tu kina na dredre, meu kaya ga vaqo, Imanueli sa tiko vata kei au. E yawa na isulu au dara toka qo, o koya e voleka. Vinaka. Io, raica tiko, kadre kuru. E dua wase 15 qo. Na Kalou ni qai biuta mai na itukutuku, ko sa biuta sara mai dua na program ni bula vei Eparama. Io. Dua na ituvatuva ni bula. Qo, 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 qo na ka na yaco. Kena ibalebale ni qai vakadewataka o Eparama na itukutuku qo, ni gauna sucu kina o Aisake. E matata sara tu ga na vinaka na vanua e tekivu kina, vanua ni lai cava kina. Amen. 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 Au raica tiko tale tiko ga. E vaka tiko e dua na circle, e? E dua na droini, e taucoko. Na veikacivi mai qo mai Uri, me lai tiko ki na vanua, e, i Kenani, na vanua ratou lai toka kina oya, ni bera na dausiga me siro sobu o ratou na veitacini vata kei tamadratou me yacova na gauna sa tukuni kina me ratou sa siro sobu tale i Ijipita. E sega ni dua na Ijipita vou. E? Na Ijipita vata ga qo sa lesu mai kina o cei? O Eparama. Eratou muria tiko ga qo na weiniyava i Eparama, na vanua sa vakadavora mai na Kalou me ratou muri. E? Emeni. E tukuni qo mo kakua ni rere. O yau nomu isasabai. Ni sasabai e vakayagataki ga na gone ni valu, se vaka. Emeni. Sa kila rawa tiko na Kalou na veikacivi e vakayacori qo vua, na ka na basika mai vua, na nuiqawaqawa. Au na lako vakacava? O cei tu mai kea? O na ilakolako, o cei au na sotava ena noqu ilakolako kina? Ia, na ivalu se qai oti ga mai. Toso ga vakalailai muri na wase 14. Ratou tu veivalu, a qai lako o Eparama, qai lai veivueti mai vei Loti me vakabulai koya lesu mai. Ia ni dola na wase 15, sa tukuni vei koya na Kalou. Kakua ni rere Eparama, o yau na nomu isasabai. Ni sasabai ya ga na gone ni valu, se vakacava? Ia ni valu se qai caka oti ga. E dua na ka e sa kila tiko o Eparama. Na kena yaga, na kena vakayagataki. E? Na ilakolako oqo ki na kena ni vou eda lako tiko kina. Sa biuta oti na Kalou e dua na kena ituvatuva, dua na kena program, se vakacava? Amen. Na bula eda bula tu kina oqo. Karua. E dua na tikina au marautaka, e? Io. E koto qori ena Lako Yani wase 19 tikina e 4. Dou sa raica na ka kau a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tabei kemudou cake mai me vaka na taba ni gumu, kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Au marautaka na tikina qo ni tou veitalanoataka tiko qo. Ena vanua e lai tiko bobula kina o Eparama kei ira na nona kawa. Raica na ka e cakava na Kalou vei ira. Na iyaloyalo ni bula vata ya ena noda ni cakava na Kalou vei keda na ka kece. Me vakataki iratou na ka oqo. Ena cakava vei keda. Ena dredre eda lako curuma. Meda raica na ka e cakava na Kalou ena noda ilakolako. Meda lako tiko qo, e sega ni dua na ka wale eda lako tiko kina qo, na ilakolako dina sara ga. Io, meda raica tiko na cava sa cakava tiko na Kalou ena vukuda. Vinaka. Amen. No, dua na taro. Io, na fi mai. Kena ibalebale na ivakavakacegu ko e biuta tiko o Paula vei ira mai Iperiu, e rawa ni biu na ivakavakacegu oya me place, se na vanua eda na laki tini kina, apart from Sabbath, au taro tiko. Na vakanananu e kila ko na vosa e cavuti qo vei ira na Iperiu, e rua tiko na ka. O kai tiko ciqova na nodatou ulutaga, e? E dua na Kalou vakataki koya, e? O koya sara ga na vakacegu, e? Amen. Ko na noqu wasea mo koya na vakacegu ya. Ena sega ni na lai vakaibalebale na siga ni vakacegu kevaka eda sega ni tu vata kei koya na vakacegu. Amen. Ka tiko qo, ka qo ni tutu vuli tiko i vei Eparama. Sega mada qo, se bera mada ni tou se lako curuma na levu ni lesoni taucoko. Tou raica wale tiko e dua na model ni vakacegu na ituvatuva na Kalou vua na nona tamata, e? Veika da raica, na itukutuku qo baleti keda, e? O koya na cycle vata e muria Eparama. E nona cycle tale ga na Kalou, e? Mai lomalagi, i vuravura, lako curuma o koya na rarawa, e, dua na gauna ni bobula, tolu veimama na yabaki, Kalivari. Oti ya, lesu tale o koya ki na vanua ga ni vakacegu, na vanua tiko voli mai kina. Au raica tiko vua, e? Na model vata ya, biuti mai qo me vakila tale ga na tamata, e? Mai Uri i Kenani. Mai Kenani, Ijipita. Ijipita, cau ira lesu tale Kenani. E? Davo kina qo na ilakolako ni Eparama. Siro tale mai kina na route vata ga. Na muria tale qo. Muria tale qo ira na Isireli, e? Vei keda, ena ilakolako ni dua na, ina Kenani vou, na vanua ni vakacegu. Eda na lako curuma na veigauna ni bobula eso. Da sa lako curuma sara tu ga qo. Kena ivakatakilakila, e? Rau da kauta mai vakavolivolita vei keda, 430 na yabaki ya. Sega li ni gauna qo eda lako curuma tiko qo, sega na veiliutaki vada vakapolitiki i Viti, sega ni dua na gauna se bau lako curuma na noda vanua vakataka na veigauna sa oti era tagica o ira era liu tiko qo vei keda. O keda eda raica tiko vakacava? E? Climate change sa lako mai qo. Levu ni tukutuku basika mai baleta na vakayaco ni parofisai. Sega ni dua na ka meda marautaka, baleta dua na ka eda dau rogorogoca na veigauna sa oti ka sa tekivu me vakavotukana. Okay. Eda rere ena basika. E, na fi, tou veitalanoataka tiko na noa. Nomu vakasamataka mai na ka me baleta na ilakolako da lako tiko kina qo. Basika mai vei keda na rere se vakacava? Dina. E? Au mai marautaka na ka tukuna qo na Iperiu qo. Dua na ka sa vo. There remains, therefore, a rest for the people of God. E? Amen. Na ka kece e vuravura qo ena yali. E? Koya na vuna e tiko kina na Siga Tabu me vakananumi keda tiko. E? Sa tiko ni e mai vakaibalebale vakalevu sara na Siga Tabu, baleta ni da lako vata tu mai vata kei koya. E? We journey with the one who called himself rest. Ia ni da qai mai yacova na siga ni vakacecegu, na siga ni biuta vakatikitiki, me da mai veitauraki, e? Dedicated solely, dedicated solely. Ena noda veitauraki vata kei Jisu, o, sa qai vakaibalebale sara, se vakacava? Ena vakaibalebale ga na siga tabu. Io, mata mai. Mata na vakasama me baleta na vakacegu. Nodatou wiligusu e tukuni tiko ni se vo tiko. Kevaka e dua na ka ni tukuni ni se vo, ke bale koya e vakilai tiko, e sa kilai tiko. Iko sa kila tiko vakalailai na kena kanakana se na kena taste, vosa valagi. Kevaka e tukuni mai e se vo tiko, ke bale iko sa, o sa lako curuma oti, o kila tiko na cava na ka, e sega beka ni o vakila taucoko tiko. E tukuni tiko na tikina ni Vola Tabu e se vo tiko, there remains. Se bera ni o koya kece qo. Kau marautaka kina na vakasama qo ni siga ni vakacecegu. Qo na ka e tovolea tiko o Paula me vakadreta vei ira na Iperiu. Kila na vakacegu ni kunea tiko qo ena nomuni maroroya tiko na siga ni vakacecegu. E se bera ni o koya kece qori. Se vo tale tiko. Naka mada. Naka. Na vuli. Nita. Na vuli. Nita. Io. Au semata ga vakalailai. Ko na vakasama ni mai na rere na mataka vinaka nikua. Da lesu tale ga ina veibuli. Dua na bula na Kalou na vuravura. Ena ikavitu ni siga e a vakacegu kina. Vakacegu na Kalou mai na nona cakacaka kece ga. Kena ibalebale ni ikavitu ni siga e tiko kina na cava? Nona veivakalougatataki, nona veivakacegui na noda Kalou. Gauna ra sa qai lako mai, gauna ratou vakabobula mai kina Ijipita. O ira ra sa sega ni kila na siga, na nodra levu ni vakacakacakataki ira tiko o Fero me ra cakacaka. Oti a qai tukuna na Kalou vei Mosese, mo lako, mo lai kauti ira mai ena tikina oqo, me ra mai qaravi au kina, me ra mai qarava, me ra qai qaravi koya kina i Saineai. Nodra yaco mai kea, mai solia tale na Kalou ki vei ira na vunau e 10, o koya sara ga oya na vakacegu e mai solia vei ira. Na delana mai Saineai, kila kina na Isireli, ikavitu ni siga me ra vakacecegu kina, ikavitu ga ni siga ena solia tiko vei ira na vakacegu. A toka mada ga i kea, qasenivuli, mataka vinaka nikua. Toka na vakanananu ya, e? Na ikavitu ni siga. Karua, mai. Io, sega, au marautaka na vakasama ko laveta cake tiko mo dreu ya, e. Ya sara ga e dua na inaki bibi au vakaraitaka tiko mai cake. Ni sega ni soli wale tu na vanua ya. Dua sara ga na inaki levu ni kena gadrevi me ra a kau mai na tamata ena nona yalayala na Kalou ena kawa i Eparama. Dua sara tu ga vei ira me veivakalesui vei ira na vakavakacegu tou veitalanoataka tiko qo. Sa i koya na siga ni vakacecegu koya tiko qori, koya qai mai solia qori o koya na Lako Yani 20, e? Veitarataravi mai qo na veitikina qo. Me vaka e tiko qori ena Vakarua wase 5 tikina e 12, 15. E sa mai dusia tiko na siga ni vakacecegu. Kena ibalebale, na nodra soli vei ira na vanua ya e sega ni soli wale tu ga va e sega na kena inaki. Na dua sara ga na kena inaki bibi ya na vakavakacegu koya vinakata na Kalou me mai vakalesui ira tale kina, baleta sa mai yali, sa ra mai bobula tu ena loma ni vica sagavulu na yabaki. Me mai vakalesui vei ira o koya na vakavakacegu sa vo tu qori me vakaraitaka na Kalou vei ira. Ka sara ga qori na kena inaki ni kena soli na vanua ya me ra mai, me mai vakalesui kina vei ira na ivakavakacegu ya. Vinaka, karua. Na sa mai toboki keda. Na vuli. Au kauti kedatou ga kina tikina e 8, nodatou wiligusu tiko na tikina e 9. Ena tikina e 8 a tukuni tiko kina dua na itukutuku vei Mosese, e? Vosoti au, vei Josua. Lavetaki tiko mai na itukutuku qori ena Josua na wase 22. Josua na wase 22. Ena tikina e 4. Au na wilika vei keda tu, e? Mai na tikina e 1. Sa qai kacivi ira mai na Rupeni kei ira kei ira na Kata, kei ira na kena wase e dua ni mataqali Manasa, ko Josua, ka kaya vei ira, kemuni sa vakabauta na ka kece ga sa vakarota vei kemuni o Mosese na italatala i Jiova, ia kemuni sa vakarorogo ki na domoqu ena ka kece ga ka'u sa vakaroti kemuni kina. Kemuni sa sega ni laivi ira na wekamuni ena veisiga e vuqa ka yacova na siga edaidai. Ia ko ni sa vakabauta na ka sa lesi ena ivakaro i Jiova na nomuni Kalou. Tikina e 4. Ia oqo, sa vakacegui ira na wekamuni ko Jiova na nomuni Kalou, me vaka ka kaya vei ira ko koya. Ia oqo, mo ni lesu ka lako ki na nomuni veivale laca, ki na vanua kemuni se itaukei kina. Koya ka solia vei kemuni ko Mosese na italatala i Jiova mai na tai kadua i Joritani. Tikina e 5. Ia mo ni nanuma vakakina, mo ni kitaka na ivakaro kei na vunau ka vakarota vei kemuni ko Mosese na italatala i Jiova. Mo ni cava? Mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou, ka muria na nona sala kece ga, ka vakabauta na nona ivakaro, ka kabiti koya, ka qaravi koya ena lomamuni taucoko kei na yalomuni taucoko. Totoka ni tukutuku, e? Amen. Amen. Veivakananumi tale tiko na tamata ni Kalou. Sega ni dua, e vaka e kaya tiko mataqali, e sega ni dua na ka vou e vei me tukuni qo vei ira na Isireli. E dua na ka era sa kila tiko mai, se vaka. Amen. Tukutuku ena mataka nikua vei kedatou, kauta vakavoleka mai vei kedatou. E dua na ka eda sa kila tiko mai, na lako vata kei koya ka vakatokai tiko oqo, o koya na vakacegu. Na dau ni vakacegu. Na dau ni veivakacegui. E tiko tale ga na nona siga ni vakacecegu, se vaka. Amen. Dina. Ka ni tukutuku na mataka nikua. Rawa wale ga ni da na vakacegu ena vanua ka da nanamaki tiko kina oqo, me da lai tiko vakacegu vakadua vata kei koya na vakacegu. Kevaka eda lomani koya ena lomada taucoko, ka maroroya ena nona ivunau, me vaka sa tugana oti ki na lomada. Amen. Amen. Ka na qai rawa ni vakaibalebale ga kina vata kei, ka na rawa ni qai vakaibalebale ga kina na noda curuma na siga ni vakacecegu. Kevaka eda lako tiko vata kei koya na vakacegu ena veisiga kece. Amen. Me vakalougatataki keda na Kalou. Vakalougatataki kedatou na Kalou ena mataka nikua. E? Ke na dua na ka me tou na masulaka vata na mataka oqo, Turaga, ni vukei keimami. Ni vukei keitou. Me keitou kabiti kemuni. Me keitou lomani kemuni ena lomai keitou taucoko, ena kena neitou kaukauwa kece ga. Me na rairai ena lomai keitou na nomuni vakacegu. Kemuni saka na neimami Kalou. Keitou se cava toka mada eke ena mataka nikua. Nomuni vosa sa rui titobu, e rabailevu, e lelevu wale ga na kena gauna. Sa rui cecere, e sega ni yacova rawa na neimami vakasama. Ia Turaga, keitou vakavinavinakataka na veika o ni vakaraitaka vei keitou ena mataka nikua ena dua na ilakolako. E tiko kina na rere, keimami sega ni kila se cava ena kauta mai vei keimami na neimami veimataka. Se cava na ka ena kauta mai vei keimami na veigauna tiko na matei keimami. Ka ga e matata vei keimami, ka ena nomuni vosa, me kakua ni keimami rere. Baleta o Imanueli, na Kalou e tiko vata kei keimami. Amen. O Turaga, dolava na matai keimami vakayalo, me vaka ni vakayacora vua na nona cauravou na parofita, na gauna sa rere tiko kina, na nodra sa tuva ivalu na mataivalu ni Siria. Sure. A qai raica o koya na mataivalu vakalomalagi, na mataivalu bukawaqa, ni vakavolivoliti rau tu ena mataka ni siga oya. O Turaga, sa dua na iyaloyalo tale. Ni vukei keimami na Kalou. Dolava tiko na matai keimami vakayalo me keimami raici lomalagi ni tu vata kei keimami ka maroroya tiko neimami bula ena veigauna. Dua vata na ka e kaya na nomuni vosa vua nomuni tamata Tevita. A cava meu rerevaka niu tu vata kei kemuni? Au na sega ni rerevaka e dua na ka, ke mani tu vakaivalu o vuravura. Ni sega vakadua ni na rere na yaloqu niu vakila niu tu vata kei kemuni. Na neimami Turaga. O Turaga, ena mataka nikua e dua tale na siga vou keitou sega ni kila na cava e kauta mai. Dou sa masu vei kemuni ni na liutaka neitou bula ena siga nikua. Ke dua na ka me keitou na vakayacora na Kalou, me keitou vakananuma na veika mai cake, vakauasivi. Me keitou sa tekivu, me keitou raitayaloyalotaka na ilakolako kei na kena ni vou ni sa vakarautaka. Sega ni na lako curumi tale kina na bula oqo na vanua ni vakacegu. O Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Ni vakalougatataki keimami vata kei ira tale ga era vakarorogo ena mataka oqo. Me neimami vata na nomuni veivakalougatataki. Masu saka ena vuku i Jisu Karisito duadua ga na neimami iVakabula tabu. Amen. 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 Isa, vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu, sa. Vakavinavinaka tiko na mataka nikua. Ni rawa ni tu mai veituraga tale na vatavata veiqaravi oqo, naita, mataqali, tamai Peni, nei vaka kina vei Nafi ena mataka nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko ena dua na siga vou ni qaravi itavi ni dai. Noda masu ni vakalougatataki keda, liutaki keda tiko na nona veiliutaki na Kalou.